Haluu tamassi, Makeup Pocketsimut tikilluaritsi. Ullumikkut Nukaga pulaartorivara. Una ukioq kingullerli tassa decembarimili immiussarivara kisianni aatsaat maannakkut ikkunniarlugu aalajangerpunga aallartiinnariarutta. Aallaqqaammut Wet n Wildiminngaanneersoq Coverall Concealer Palette tigussavara taavalu una qorsuk atorlugu. Nukama amia panertuuvoq saniatigullu malussarissuulluni. Bumsiniasuararsuuvoq taavalu mianersuussassaalluni. Bumsii tassa aappalunnersai aallaqqaammut sakkukillisalaannguassavakka foundationilerpat aappalunnersai tarreqqaneruniassammata. Kiinnami aappalunnersat qorsummik tanereeriarakkit setteqqaalaannguassavakka pulverimik annikitsunnguamik taavalu aatsaat foundationinut ingerlaqqillunga. Ukuaasiit Wet n Wildiminngaanneersuupput Photo Focus Dewy Foundation. Qalipaatit assigiinngitsut marluk atorpakka. Taakkua qalipaatit marluk atortakkakka uanga atortakkama assigiinnarpai. Taamatunaasiit nukama amianut qalipaataanut naleqqussaannassavara. Foundationi tarnussuutereeriarakku concealererpara Maybellineminngaanneersumik Age Rewind Concealer. Foundationereerpara aammalu concealerilereerlugu allamut ingerlaqqitsinnanga kiinaa setteqqaalaarpara RCMA-minngaanneersunik No Color Powder. Maannakkut bronzerersinnaanngorpara, una Physicians Formulaminngaanneersuuvoq Butter Bronzer, qalipaataata atia bronzer. Nukama kiinaa ilusilersoreerlugu maannakkut uani singorsaaterpara. Ukulu atorpakka Jouer Cosmetics Adore Blush Duo. Isikkoq aappalaaruttutalik sananiarlugu aalajangernikooriarama una Physicians Formulaminngaanneersoraasiit Rose All Play Eyeshadow Bouquet atussavara. Ukualu qalipaatit assigiinngitsut pingasut atorlugit. Qalipaat qaamaneq aallaqqaasiutigeqqaassavara, isaatalu naaffiata nalaaniittumut tarnussuulluaqqaalaarlugu, uisoreersaavaniit qummut qallua tikingajallugu qalipaat una akulerussuullualaassavara. Aammattaarlu isaata ataaniittut iluatsillugit tanilluaannassavakka. Qalipaat qaamaneq atoreeriarakku taava tullia atussavara taarnerulaartunnguaq. Taamatunaasiit isip naaffiata nalaaniit aallarteqqaassaanga qummullu akulerussuulluaannarlugu. Qalipaatit marluk qaamanerulaartut atoreeriarakkit maannakkut taarnerpaaq atorsinnaanngorpara taavalu isaata naaffiata nalaaniittut taarsarnerulaaqqissinnaanngorlugit. Mianersoqqissaarlunga uani tarnussuutissavakka nakkaalaannguartaramik ukua qalipaatit. Taamaaseriarlungalu qalipaat taarnerpaaq tarnussuutereerukku qalipaatit qaamanerulaartut uterfigeqqilaarumaarpakka akulerussuussilluaqqillungalu. Akulerussuunneri naammassorileriarakkit maannakkut qillalaartunut saassinnaanngorpunga. Uisoreersaata qeqqata nalaaniit aallartiffiata tungaanut qillalaartut ukua tarnussuussavakka, taarnermiit aallartiffianut qaamartikkiartuaartillugit. Isikkoq naammassitinnagu highlighterileqqaalaassavara, Physicians Formulaminngaanneersoq Butter Highlighter atoqqaassavara. Qalipaataata atia Pearl. Taannalu isaata aallartiffianut, qalluata ataatunginnguanut aammalu uluaata qutsinnerpaaffiata nalaanut tarnussuutissavara. Uani videomi malugisimassavarsi Wet n Wild aammalu Physicians Formula atornerugikka, tassa suliffinni 9-mi tamakkua tuniniagarigamikkit. Nutaaqartillugu uanga pisilaartuaannarpunga, makeupinik pitsaasunik nassaassarsioriorneq nuannarisuugakku nutaaqartillugu misilittarusuttuaannarpakka. Imaalillaallu aamma Sisimiunut nassarneri iluatsillugit nukkannut misilittaalaannguarpunga ajunngeqaallugu. Una isikkoq ilaarlugu sanassaguit sunaluunniit liipeq atorsinnaavat, qalipaat sunaasinnaavorluunniit, kisianni uani videomi naggasiutigalugu aappalaarujuttoq nukkannut atuinnarpara. Taamaasillusilu nukaga pinnersariga isiginnaarparsi. Nuannaraluaannaqaa nukaga pikilaarlugu erinisoqaagalu tullissaanimut takoqqinnissaanut takoqqiliivissajunnarsivugut, aammalu siunissami YouTubemi maani takoqqikkumaarparsi pulaartoreqqikkumaarpara. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye!